Haineringe gate ta hon khong lai. Sonia Prabrak chenthokduna gate to hangdokli. Akaso gaidu samgoida thogalamladuna hairi kumtharai. Machindasu sur tadaba isay mayek amangangli. Nauna chatpa tamlakpa ngangum makhong adu turay ngamloy thangladuna changai. Ritana pung drama toy taraga kumlapo office sibo karamba makhalgi office no karino ba nangna tawri sibo nungtigi halakpada ngawraga halakani wa ama mentana sanaba su phangde ekhoi bu wangangan gano lukoina yare nganglurano hauji nganglaga gyan su taroi kona tapna ngangnarasi matam si tengli changnaro Lukoiso magi kada changkre Rita sungang duna mapure bagi tung inaki Bema chak tu kada pula pusilo Chow hai baya bringo Cha du sutok sasani sakta ase Nang di sasa luko Charahin gano nasa sok na bani Kana de hayang dagi thaba hausi Mi siyam na usiloy dori Akas ngamboy ngamdaboy Stair du hairi kakat kre Sonia chakum da changla duna Akas ke sak saruk tu lauraga pukhalai Akas ti phulda ngaurabanina mathong maram amata khangkidre Room yongbaga mafi maraga hongtakai Sonia gi famungda tumtakre Sonia na changakpada Akas na magi famungda tumda lairambadu ingangai Maithongda su nokfe tawzarui Chak tu table da thamlaga changsilakduna famung nakalduda ngayak lepi Kari haina kawdoino kafam khangdre Tasengna Moyani thapage tongna laiminabasida wari fazana sanadri haina daba yadaba wayamani natana ngayak sum leirambadagi laizaba thongna pumba phudoktuna khaurai tamo chakse sathokpiro tamo tabro ikai kauzaruba aremba tare tabidrabaduda upai leita chaktuda ngayak yengduna lairi akaski makhongdagi Khonguk mazado lauthokpiraduna kangtholda yadhariba makhong adu tapna thangatpiri furit ki kudam adusu mathang lauthokpiri nisagi mayaina pop taduna asibagum tumkibana Sonia na linglibadu tadre ngawringai gyan tadringai oirabasu ahanbo oina mapuroibagi seba tawbo phangzabada thamoido iranglangi ngahan makhaidi akas yu ngawrabasu Ngasigumnadi amukta ngawkidribani Pamung adu kangkhalga fazana thadaraduna irenjana yepsilli aduga phaisu patak tawba ma subsinbiraduna mana kitang chathoklaga phamli karigino ngasidi mapuroibagi maithongdu mitkuptana yengingba fauri nupa amagi chapcharaba kuchuni phibam murti chumlaba sabani samadusu tentakna kakli Lumangdana thadari samna khara ningaidana usiliba misna ani tumtak tawba naton nupigum nganglap tawba chimbal khazagi musin muba sambru ngasidi Sonia mapuroibagi maithongdo maning tamna yengjari yengbagi penba sunaidre ngasai gaidagi kumthorakpa turai ngamloi chatpadu amu ningsinglai ngasidi pendaba supokrodre mapuroibagi angawba maithongsida Ngasidi hena nungsiba phawkre Nangi thamoy atiyada Naitom nganing luba ise laladra Nangi nakta hingning luba aigi wakalse laladra Nangi narum thukning luba aigi punsise laladra Oizaning luba ni aidi nangi loinabi Pamzarubani nafamdagi minungsigi mityeng Pamzade sasinaba yumgi mo Oizaningi thawai su haksangsu nahaki Aisa nangi loina bini haina thamoy pena haininge nizaninge nafamdagi sagai sigi leiteng pari imom thamoy adu kanbra nupana khoigi mapokse pumnamakse nupi oina pokluba aigi irala lakibani nahakidamak palem panthaugi yathangkokta thonduna nungsiraba sagai natai thadoklam Laklabi aibu karigi adu miraibiribano nafamdagi pamzabadi minungsi natiye thamoygi asengba nungsibaduni ngaikiniye lakini khanduna nathada nungsina konbiba mikupto ichik holaba
Ahingi tanglo thenglaba matamda waraba choktaraba pukning wakhaldo nathairaduna nungaina tumkul tankre. Mathangi ayukni mahusagum imung manung loisinduna iruzaba sanglai. Akaso mikap thorakpada makokto haifet kanna chiklammi. Mamit anido tamna pangthorakpada ngayakti ngawi. Akoibado amuktang laiduna yengli. Mana tumlibasi Sonia gi phamung ni haiba wakhal tarakpada khaprek khangi. Haugat ke tawbaso makoktu chikpana ngamdre. Ngarang mana wakhal tadringai kari tawkhre. Matau karamna Sonia gi phamungda tumlambano maning singdre. Sonia su iruzaba loraduna dupuza tawraga mafi marol hongladuna kitchenda muk changlai. Cha isingdo kanna honari. Ritana Ibema panganune Imana harise lawo nupi na hubada pangtharoidaba nupa amata leidabani tana wari sajelo khumlaktraso mahutni asigi mirol thungdaba angaubasina horakpa ngairadi oiraroi kanadi namai namit kado kesillo nupi na kebada ngaudaba nupa leidabani narai gado khara konsilune yagadra sum yingbani sum henjilaktore ai tawge ngauraga chelanse Mana nang fana pamdrabasu miyamangda nangse magi nupini magi thamoida nangi mafam machet amata oirabasu leirangani nang nasasu college ki ozane panganune lam helaba mama mapa na fo warak pangamdraba satra kaya wakhal loksin tahaduna takpi tambiri banangne kundo paring na sakhi oiduna nangi aseng banaral oiraba miyamagi thamoi joy tawba ngamdaba haunade kanade dress kada anai bisetsi Samgada tupat kaktatsi imana yarine Sonia manem da ngangliba mayamdu taraduna mathanta nogli Numit kharani dihawkre Lucy ga Robert ka nungtigi sumphone da wari sarakpa magidamma wabiba mayam asina maki thamoidasu Robert ki mami tarakpagum tawre Adubu masana madi mayanga manadrabini khaladuna wakhaldo fajinaba kanna hotnai Nongma Lucina yenwa chinjak thaduna leiringai linthoi lai Linthoina Thabaksina phabai jata aina bulaktradi unabaga fangde Nongmata soikhoi la udana Lucy tamna hairei Linthoi aidi nanga manadiye aidi miyam nain thoklabine aige loinaba kanana supamdrabani Hauраglani magi haunabise taningdaba wado nganglakanu haidra Sangsara sigi mipum khudimangna nangbulana urabasu aina khangi aigi tadi landabini nang mangairi hoziki matamsida aiba nungsibirise kana matana aiga tinaningrasu nangna dingasisu mahusagum aiba nungsibire hozikte engondagi hena nangbu khanbiba malairadudi kana Kangsanna dabiga tawi masaksiga Lucy ikairap tawna Bapyam papino madi aibu machangum khanbane O nangni am khangbiriba ngai ko se atai lairi ai nangondane wa matam gi laklini kaiwano da kasto Lucy mihulgi khongjel yangkhalai masa su humang anapikare ngai ngamdana hanglai Dada kaidorage Linthoi nungaitana hairei Da kasto lohongli hai thani muksura male Lucy gyan mangkre tariba paudu mangla taibangla khangdre Tanaurabi misna anidagi haunaruba tawdana Torban kairaba ichelgum pirang masu maning tamna chentarei machindasu tapna solai Kari haiba Dada abul honglaba Dada gi pukchel onkraba Hoida Lekha tarabi aibudi kanana nungsingbidoino Lucy sordo puina holakle Linthoi pakhana hairei Lucy nang adumai tawno se sordo fazana holo kapninglabasu pena kaptho adumaina phone katkano se ai wa haigeba fazana taoba nang adumai tawno ba nati aina nangonda pau tamlarise Priya sungangnaribado taraduna mapanda thorakli Linthoi kedaure Linthoina inama dahakasto luhongli haye
Priya nungaitana machanda yenglei. Chumdi chumlabra. Nema, imanabim na hairakpane. Magi nupido, moy machesing ni haye. An makai haina boira male. Da Akash na luhongbado yadabadagi. Moy babado sidoiga tawi haye. Priyana. Hoida, pare. Nungai ni laikrasano. Ichan gisu kari watkane. Aikoi asuk yamna lairisidi. Linthoina. Inama, ay di mana luhong krisa, wai sangi hairini. Ita nung shibigi, land clear oire. Kanade, noi doktor do, koi na salok. Priyana, masin hengang basidi ba? Linthoina. Ahoy kini nama, may moong do, yadi ba? Ay koi Lucy sa, nung sihay ba kange ba? Lucy ikay na, Linthoy da kupang na, tarai. Taning de ko, nang loy silo he, yam hay rabadong na. Ay hau kibaso, loy na kaukrage. Samay na sumlay jarage. Ay nasilak pa do, adom yaw. Lamhenu ko, kinsa zazani. Inama, ay jatlage. So ay tinaram lani. Sida jatliga na, amatay ramde. Linthoy do amo, prabrabtian gray. Priyana, masidi ba, ingawe ngawrada na. Lucina, dakfam tanat halaba, ay gipun sidi. Asum na ning tam na dokpa do. Amuk hanap fanglaroy ko inama. Karigi fangloy, inama lay sidi. Lucy, Akash luong kreta pada, ado kimati nungay jaramde. Ado bu Robert kawari sabada, awabado, kara makay di kaholi. Robert so, pumna magtukhang bana, yari makay Lucy bu nungayan na buhot nay. Lucy so, tam na hawki basingdo kawbangam lagli. Hidak langtang chang nay na chado na, kup na sinabadagi. Lucy do, mapungfa na fari hay bayari. Somdana, Sonia, manim na haibagi matungin na, masamdo, te nagkagtali. Hana di tuwi na kiedabani, adubo handagdi, college at padu, kan nakikhalai. Akash na waga, pangang sili. Akash na fana, ignore rabaso. Sonia, wari adum sazili. Matengaso, pangpang sili. Mayam sina Akaso, tamoy da Sonia gi mami ama, tam na tarak pagum tauri. Nasiso, Sonia college lagi halaglaga, kongkut, maimid, sing na chamthoklaga, fazana keri, aduga, Akash halak pangairi. Akash ki tamoy kara olakli haiba khangbagi plan anauba mamuk silibani. Akash halak pagi khonjal tabada, Sonia sofa da famlaga, harau na phone da wari sabasari. Akash mana changlakpada, ngasidi hanagum Sonia mangonda hananginglakte. Maduda tamoy da kaino mafauri. Prap sangsila duna sauma magaloy na beg adu table mathaktuda pop thamli. Madu fawba Sonia hananginglakte. Nok tana wari saduna leiri. Akash saungning na Sonia da pairap yengi. Sonia urasu usinade. Phone dani kaino haziki photo tharo haira. Akash murum soladuna thokre. Dharga tade. Aigi thoina tawbo radi thamoi se kap tawba. Nangbu kari oidana. Nawa lawde. Sonia Akash na ngang libadu taraga tumina noi. Akash terrace mathakta kakhaladuna railing khari duda ngatharaga tumina lepli. Machinda kaishu khandaba saraga haijarabaso. Wakhal manungdadi charangnabana laitafam khangdre. Wakhaladu kanfam khangdana pocketagi churuptu lauthoktuna thakke tawi. Madusu nahanmo mana churup thakke tawbada Sonia na mullaga langthokibadu amo ningsinglagtuna churuptu changkhatpa ngamdre hundokre. Mathanda amo khali kaigino aigi koksa kedawrage oroi paroi dabada ngakta sum khali sibo mabu kari oidana ma lawde tawning ma tawsanu aigi thoina tawbusu natana kaishu khanbide mana chatkhadi waidum sanglani. Wakhaladu ama mukhalli makok adu pokhai daure solution purak pasungamdre tawfom khangdana fana kuina terrace te leiramladuna mamagi manakta amuk lakli. Rita kitchen da chak thongduna leiramli. Akash sangsiladuna chokri ama chingtokli. Makut aduna dining table aduda khuning shoraduna chuba metlaga famli.
Rita machagi moong aduda Kaidauragi chabo changlama bro Akasna Ima haibo waisi yam sangna chingladuna kaurai wa khara hainingbagi moongni Rita thausadana Karino Madi Kanano mahaibo Mahaidi amado Kanano amado bo Naparo Akas makok tukotladuna As ima Namau nupido haiba Rita machagi moongduda nonglabani Adubu nokde Nokninglabaso Faziladuna hairi O Kanano mamanaba na haibra Adugi tokibani Ha mamanabi nataba Karigini haige numitara kansida Ho aiga khangzade Nangi nupi natro nang hangba yadabro Haina ringai tanjaduda Sonia jeans ama seladuna Levis ki white t-shirt ama litlaga changai Masamaten badaso jamjab thadari Akas Sonia ki dress tuda mami lauk tholaga yingli Ritana Bema halaglabra Hoi ma ado ai chak ti charoge Imanabaga kai kino mem chasilai Ho chalo patha jaruro Ima loisinbirage Hoi ma Sonia ka khatkibaga Akasna Ima kaino tawrise Rita iron badu namkhai na hairi Kaidaurage Kaino ma tawrise Asibu mogi dress lo Numitara kansida nupa una rui haisibu hona bro Nangna tawrisidi chatnaba thabakla Ha Nang sunya nangi thokpa tawrisini Akas sounding na hairi Aina kaidaroba Nupi ma na sening janing kusi tawya bro Hayeng photo nungda thuodi aingondani ikaiba nang doise Adu oiragana nangi nupi natro Nangna warakpa yadabro Swaidane suru nei nanu Tabakka tawfong khangdi Phare kaino kem haibiroi Hayeng nupa amada mayung panrakandane kalokpagadi yaroi Aigidine darkar oide Naitom hingba pama punsini Thawai sakpi magi mamangdasu leblabagi tik leitre Rita sordu sangna hondakladuna Ha fare Aisu khangdre Nangi thokpa tawro Nangi fanaba silubani Namana paikoi basu yengnabagum khanduna Aikoi gi iwa basu tabidredana Farene Migi machasidi nangi na ongna tawduda kari khalangane Aduna masune magi thokpa tawjarasano Manabu pamnabadine Ichaningol sakna amukai nadan piba haibadu taredana Ahal loiraba aikoi gidi kaidarune Aikoi gi iwa su tabidre Sikraga santi phangba haiduni Rita asi hairamlaga tumina laikre Mahaki thabak aduda mayon sinkre Akas tawfong khangdana ngayak tumina family Pisak piklingai dagi hauna mama mapabu luna ningzaba nganga mo oina horai Nongmata mapa mamagi apambagi mayok chalakte Rita ga lukoi gaso naitom popo machani mitki manini Machagi apambu khuding ningba thungalai Lukoina marupki mafamda thajaba pithoklamdrabadi Lucibu soidana yumsigi mau oiramgani Rita su ahenba khara pamkibana mapuroibagi apamba masu thingkidabani Machagi magun chapchana khangba mama mapani Maramaduna Machagi asonba khangbana emotional blackmail hegek tawi Akaso mapa mamabu nungsibe henkibana Thawai saklabi Lucibu inthokibani Maduna thamoida tariba mamidudi kokhibanate Akas ngahak tumina famlamduna hagotlaga thokre Rita machana thokhibadu yengladuna tumina solawri Angaobaside kharadi honglene se nangna ngamba yabra do Imaugi kari watana nang nei mobu miraiba yabra mamai makok khangdage ngahonge nupigi powersi khangdri ngaudana chelhange Lucy manamaga chak thongli Suresu mahosagum adum thabak chatli thengna mamnadi halakidre Priya chak mulabra yengge haiduna rice cooker do makumang doktuna yenglui chaki manina fugalakpaduda Priya mabuktu mathak makha oli machin meladuna maninglomda prabab chentoki tawriba maong aduda Lucy ingangangna yengduna leihori somda Priya kanna handokli Lucy ising khara puraduna thorai
ปริยาหุมังกับกางไขว่าในเลยรำมีอินมาเกดอร์เกเซอิสิงกระทักเซปริยาอิสิงดูลอร์กะกระทักเซลีมาซาดูทุกๆลอรำบดูพักเรอดูโบอิจกจกทะเรลูซีน่าอินมาหักจางงำจะดีพอทารอจากเสียลูซินละเกแค่สุดเอาเดรดาจังงั้นสิละโอมวยอันนี้นะอิมุงจังหลักปดาสุริยสุหลักเลยปริยากิไม่ทงดูอุบดาเกดอร์เกปริยานั่งบุญสานุไงตบรอกกเซคิดตั้งเงาบะตาเจ้าฟาร์มาซีเปาเดจัดพิรุเกระโหยเนี่ยเจ้าลูกเนี่ยกรีกรีนุไงตบะปริยาอีกไก่ไหนเรอีตีสกิดอัมตาเลยบิโรปริยากิว่าดูดาลูซี่มันนำมาดางักในยิงเลยอีสุเรสุงักนะฮะกรียโหยเลยรู้เกให้รำลักะปรับโทกเรลูซี่นะอินมาใครน้อยสิบะปริยานะคาราจิงเนี่ยฮอร์เรนขังอันนี้ลูซี่ฮาราวน์มันนำมาดาคอนซิลีอินมาพอทารุโรจากสวยลุชิลเกทว่าแต่สุนัขไอ้เนี่ยลอยเนี่ยตัวด้วยเนี่ยสิได้ดีอินมาเกมเตียรักแล้วเนาะฮันดักที่สวยเดินนับกันหัวนั่นสิอันดูให้รำลักะตุมินอะไรเครมาปีราเจลอีฮาวคิบสิงดูนิ่งสิลเรย์ขันบะเขาว่าตำลีบะตำทีระบัดเท่าดอกตัวนิ่งสิละอีมีลูปีรังอีฮาวเรย์มาต่างอันดูดาโรเบิร์ตที่คอลสุลาอีลูซี่ดีมังลิงไงโฟลักปดูตาเดปริยานะมาซานอมดูนักเอาเรย์จันโฟลาอีเนี่ยลูซี่อีกครั้งนะเฮ้ยอินมาให้รำลักะฮกตุนะจากสังคมเดจังเครปริยามาจันวันนุ่งไงตนะยิงดูนั่นเลยฮารีแก๊สอุปมาทักตาเลยรีว่าโฟนดูไปเก็ตเกตเอาบดาตัดปัญหาเครอามุกสุหันลักะตัวเรย์ฮันดักที่ลูซี่สัตไปขลีว่าเดียมาตั้งงังเดโรเบิร์ตนะจันตาบรอจากทงระบอเคยเห็นสังทงระบะทงงี้กังสวยทงงี้หน่วยตาโซฮัลโหลบรอลูซี่มาหูสากันมานะเดวางงมาดูคุมได้ยาดับว่าคาร์ตมักเตียนตักคุมหลักลีจันเกดอร์เกน่าสนุกไงดับรอแค่สุดเอาเดียดาตามจ่าดวาลดกันเนาะสิ่งไหนรู้ขนาดนั้นก็ได้เนาะโรเบิร์ตqui fakat coba mau ngaduda mapi ra chelei sosu torak le Jan kedoroge hai bane kaisum tawdi sum ko khara chik bane wakal do pangkhang de khanjin gano amu khanjilabra khandeda matanta narak bane Jan nang tamja gi mo ongda nungai taba mo ngut gano nang na wabu do ai yeng bangam di kari gino khangde nang na wabu uraga ai ni hena wari ba nang na nokpo uraga ai gi thamoi da penjari ba Lucy taba ngamlaktre tamcha thamlage chak thirukige tasak su chak lama mani hairam laga phone do kaktat kre Lucy rowa na phongdok liba haining liba kuding khangdaba nate matam khara loinarak pasida Robert na magi dama kayamu wabi kayamu khanbi haiba ma khangdaba nate nungti wari sabasida Robert ki thamoi masak chap chana khanglabini adubu khangsinade Uridi manang nagpaupada yeli haibagum thamoy gi kachinda latuna thamlakpa mamido kokiduna Robert ki mafam mama kan bahuragle adubu nathai na buhat na zai pukning ya pamadu namsiladuna laisawarabasu mi khwaiga manadrabini nungsibagi mayol kangkhrabini pomsa naringai lairang laikhongtagi thadat pikrabini uful lakta nuhet pikraba punsini Thamoida nungai yaifababu tukot chakraba punsini karamna thazaruni amuk lamlan bakanagi chirol wahibu